L'amour et la science sont des maîtres fort différents. Et les bien servir tous deux exigent maint talent. Amour, très volontiers, vous fait perdre conscience. Dame science, au rebours, force la connaissance. Eh bien, direz-vous, qu'en est-il de l'amour de la science? Sur cette question fort utile, qui pourrait enrichir l'Émile et contenter l'ami Rousseau, voici quel sera mon propos. Dans un jardin fleuri, où s'ouvraient les bourgeons, profitant des bienfaits dont le verger abonde et la robe zébrée par le soleil et l'ombre, sire Bourdon, moine velu, vrombissant, plus rond qu'un gros bouton de capiton, faisait en volant son marché. Grave, pesant et avéré, il passait là en un vol prénuptial aux multiples escales pour un festin de floréal. Humant, suçant aux sources le divin pactole que le printemps met dans ses fioles. Mais le destin frappe à la porte. Et parfois même, il vous emporte. Dans un filet au nœud serré par la faculté mandatée, un chasseur le traque et vous le saisit, puis le transporte abasourdi en quelques lieux tenus secrets, à l'abri des yeux indiscrets. Messieurs, dit le doyen, prenez toute mesure, estimez l'envergure, la fréquence de l'aile, poids à vide et en charge. S'agit-il là d'une femelle, messieurs, que votre tolérance n'y voit point de marge? Vérifiez les volumes, la vélocité, ralentie et accélérée. Messieurs, soyez précis. La science et la patrie en sortiront grandis. Ainsi fut fait, et fort bien fait. La science est fille de l'éthique, le Bourdon garda l'intégrité physique. Les données furent confiées à l'ordinateur. On attendit pendant des heures. Enfin, le verdict tomba, mettant tous nos docteurs dans l'embarras. Calcul repris, revérifié. Il fallait bien s'y résigner. La science ne saurait se tromper, le Bourdon ne pouvait voler. Il était bien trop lourd, ses ailes trop petites, il eût fallu les rallonger. Pour le besoin, la fréquence en avait été réduite. Nos savants l'avaient détecté. L'animal vivait sur un mythe, on lui mit 0 de conduite. Et pour qu'enfin, il rampe à terre. Retrouvant le bon sens et tête moins légère, on décida d'en informer l'hyménoptère. Il faut hélas ici le dire. Dame science ne connaît pas pire ennemi que l'inconscience. Ignorant tout des biorhythmes, des algorithmes, des artefacts et de la fac, l'esprit obstrué de fleurs et d'exhalaisons, notre Bourdon, méconnaissant les lois sacrées de la physique et de l'aérodynamique, c'était par la fenêtre ouverte, d'une aile bien trop courte et cependant alerte, au ciel bleu envolé, dans l'azur printanier qui annonçait l'été. Faut-il y voir ici une morale? Ce serait recette banale. En amour, mettons un peu de science. Et pour les sciences, usons d'un peu d'amour.